Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Setia Ronolupa. Saya mahasiswa dari Stikesiasi. Di sini saya akan membuat video tentang tarik napas dalam dan batuk efektif. Tarik napas dalam bertujuan untuk memelihara pertukaran gas dan mengurangi stres. Batuk efektif untuk mempermudah mengeluarkan sputum atau dahak, melatih otot-otot pernapasan. Di sini saya dibantu pasien saya yang bernama Risma Nopitasari. Sebelum kita melakukan tindakan, alangkah baiknya kita mencuci tangan terlebih dahulu. Baik, yang pertama kita akan melakukan tindakan tarik napas dalam. Di sini alat-alatnya ada handuk, ada air minum, dan ini gelas untuk meletakkan sputum. Selamat pagi, Ibu. Pagi, Sus. Perkenalkan, nama saya Setia Ronolupa. Saya mahasiswa dari Stikesiasi. Di sini saya akan melakukan tindakan tarik napas dalam dan batuk efektif kepada Ibu. Tarik napas dalam bertujuan untuk mengurangi stres, dan batuk efektif untuk mengeluarkan sputum atau dahak Ibu. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya bersedia. Di sini kita pasang handuk di dada pasien terlebih dahulu. Ibu, ikuti instruksi saya ya. Yang pertama kita lakukan teknik tindakan tarik napas dalam. Tarik napas melalui hidung, hembuskan lewat mulut. Tarik napas melalui hidung, hembuskan lewat mulut. Lakukan 3 kali. Bagaimana Ibu? Apakah pernapasannya sudah lancar? Ya, alhamdulillah, Sus, sudah lancar. Tindakan yang kedua, kita akan melakukan tindakan batuk efektif. Batuk efektif itu untuk memudah pasien untuk mengeluarkan dahak atau sputum dan memperlancar otot-otot pernapasan. Di sini ada 2 gelas. Yang pertama berisi air, yang kedua tempat sputum dahak atau sputum klien nanti. Ibu, sebelum kita melakukan tindakan batuk efektif, Ibu minum terlebih dahulu ya. Ya, Sus. Lalu tangan Ibu berada di dada. Dada sini. Tarik napas 3 kali. Ibu lihat instruksi saya dulu ya. Saya contohkan terlebih dahulu. Lakukan 3 kali, tarik napas melalui hidung dan keluarkan lewat mulut. Lakukan 3 kali. Lalu batukan. Keluarkan dahaknya. Dan dahak yang sudah dikeluarkan pasien kita kirim ke laboratorium untuk dicek oleh pihak laboratorium. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Saya rapikan terlebih dahulu ya. Ya, Sus. Bagaimana Ibu setelah kita melakukan tindakan tarik napas dalam dan batuk efektif? Apakah sudah sedikit tenang? Alhamdulillah, sedikit senang, Sus. Apakah ada yang bisa saya bantu lagi? Tidak ada, Sus. Ya. Karena tindakan kita sudah selesai, saya mohon izin pamit. Apabila Ibu memerlukan bantuan saya, silakan hubungi saya di ruang keperawatan. Siap, Sus. Nah, itu dia tadi tindakan tarik napas dalam dan batuk efektif. Semoga videonya bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.